Unboxing yuk mini wonton instan dari Cina. Hari ini aku mau cobain salah satu produk instan yang unik banget, Nilai mini wonton with mushroom. Dan yang paling penting, ini sudah halal loh. Jadi aman banget buat teman-teman muslim yang penasaran sama wonton instan gaya Asia ini. Kalau dilihat dari kemasannya, warnanya tuh hijau cerah dengan karakter Mr. Lai yang lucu banget. Tulisannya jelas banget, mini wonton with mushroom. Dan ada logo halal di bagian depan. Di sini juga tertulis non-fried ya, jadi wontonnya nggak digoreng. Desainnya itu ringkas dan informatif, cocok banget buat kamu yang suka beli makanan instan tapi pengen tahu jelas isinya. Oke guys, kita unboxing yuk wonton instan ini. Oke, kita tunggu dulu ya. Dan sekarang bagian yang paling seru nih. Yuk kita cobain guys. Aromanya tuh gurih banget. Perpaduan antara jamur dan kaldu yang khas. Yuk kita incip kuahnya guys. Wah, kuahnya tuh punya cita rasa yang gurih dan ringan, tapi berasa banget loh. Seger nih guys, beneran. Nah, yuk incip wontonnya guys. Kulitnya tuh tipis, lembut banget, kenyal gitu guys, nyampur jadi satu sama isiannya. Oke, ini guys kulitnya. Ini tuh cocok banget buat kamu yang kepingin makanan yang hangat tapi nggak mau ribet. Tinggal tuang aja air panas guys, tunggu jadi deh. Nah, untuk nilai gizinya per 100 gram itu mengandung sekitar 1404 kilojoule energi, 11,8 gram lemak, 4,2 gram protein, dan 42,5 gram karbohidrat. Kandungan natriumnya itu 1840 mg. Jadi kalau kamu lagi jaga asupan garam, sebaiknya tetap dikonsumsi dengan bijak ya, jangan banyak-banyak. Nah, buat para snack lovers yang suka cobain makanan instan unik dari berbagai negara, aku saranin nih Mr. Lai mini wonton ini wajib banget dicoba. Rasanya enak, praktis, dan halal pastinya. Cocok banget buat stok camilan berat di rumah atau dibawa traveling. Kalau kamu suka review produk halal dan unik kayak gini, jangan lupa like, share, dan subscribe ya, biar nggak ketinggalan review selanjutnya. Oke guys, thank you udah ikutin aku unboxing dan review produk wonton instan ini. Bye-bye!